Felis djadumingu! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki trobe mi kere ya bo sta bon bini den mi studio kaminda ku mi ta kompartí ku bo sta mi pensamentu i perspektifnan riba kos. Mi a pasa di bes mi no ta toka ku bo stan helas pero awe si mi tei awe si mi tei pa asina mi kompartí ku bo stan. Kita tema djawe ta awe mi tin un tema ku bo stan ku ta bayendo hopi rond riba social media pasobra hopi hende muher riba social media di bes e kos aki ta eskandalig. Anto p'esei mi kier a bai pasa ku nere ora bo stan. Esaki ta bai over, esaki ta bai over di e divorsio di Araf Akami ku Hiba Abuk. Mi ta spera ku mi a splika e dòbernan un tiki redelijk goed. Pensá ku no sa ta ke pareha aki ta. Achraf Hakimi ta un futbolista marokano di 24 aña ku awor aki ta hungando natuurlijk pa profesioneel. Kima ki eigenlijk a nase na Spaña pero di bes su mayornan ta marokano. Anto el a hunga den team di Maroko. E longa den ya mas natuurlijk mas team tambe pasobra longa den Real Madrid e longa den Inter Milan ke men ta un manera mi a bisa ta un futbolista ku ta best goed den su kos. De laatste keer na aña 2021 el a sera un kontrakt pa sinku aña ku e team di Paris Saint Germain. Anto kabida ku awor e ke ta gana su bon sèn ku esaki nan komprendé ku ta kasi un miyon pa luna. Anto ora bo bai ora nan bai konta tur e kosnan huntu nan ta kalkulá ku e mester tin un vermogen di banda di 24 miyon. Anto anto ken ta su kasá. Su kasá di bes ta iba a buk pa mi a bisa. El a konosé dama aki mi a komprondé ku fe dia ta tin 18 aña. Anto e artista aki tin 12 aña mas mas grandi kuné. Pasobra esaki ta un artista aktris spañó ku awor aki tin 36 aña. Manera mi a bisa di el a conoce guy mi a comprende guy ta tin 18 ke mi ora e ta tin 30 anto ya manera ta un actriz cu no ta masha masha grandi di mi a longa den un par di film un par di short film aki a longa den un par di serie natuurlijk na Spaanse kanaalnan anto di mes e salario di E aktris aki di bes ta esa ta basha redelijk ato ku por ta loke ku e artista aki ta gana den un par aña aki ta gana e kos aki por ta bai dos bia den un luna a pasa ta un tiki vergelijken kuantu sèn verschil e kos ta nan a kasa na aña 2000. 20 anto di mes manera boso ta comprende ahorita 3 aña so nan a tin casá cual den e matrimonio aki nan a haña dos yu uno ta di 3 aña awoki ongeveer anto esun mas chikito ta un aña ongeveer anto di kiko e kos ta ku dikon e kos a bira asina tantu kos pasobra. Di bes tur e a bisa bosnan e hiba a pidi pa divorsio. Anto di bes si e koke den nada di bes no tin niks aan de hand. Pero di bes nan a nan a kasa sin prenup. Des esaki di bes tambe ta un tema ku a bin kuné den un di mi videonan kaba kaminda ku hende muhernan ta bai flou. Ora ku e gainan bin ku prenup pasobra nan ta pretendé kiko ta ofendé nan, ta nifiká ku bo no ta bo no ta vertrouw nan, bo no ta konfia nan, bo no ta konfia den nan amor, bo ta kere ku. Ta pa bo sèn nan ta kasa ku bo, anto no ta esei ta e geval. Dus bo tin ku konfia nan, nan sinti nan ofendí si bo bin ku prenup. Dus nan tambe no ta tin prenup. Anto ora bo sabi bo komprendé ku di mes hiba a manda a kimi dilanti pa asina e peke mitar di su vermogen. Anto e nan di mes e kos ta bai bira e kos. Ami ta bisa bosnan ku e rumor ta kore ku loke ta ku e muhé aki a set a kimi op pasobra e gai a wòrdu akusá di violashon kual nan ta kere ku e muhé hasi esaki pa malu dis pa e haña haña un bon motibu pa e divorsiá for e gai pero e dama mes ta bisa ku e motibu di e divorsiá ta pasobra e edat verschil. Des dor ku nan tin 12 aña verschil, e ta bisa ta esei ta e problema. Kual ami tambe ta pone mi vraagteken bij, pasobra mi ta haña ku tres aña ta hopi tiki pa bo ta kasá ku un persona, ku bo ta formando un famia, pa bo e para dilanti, bo a mesa ta bisa ku e tin den malu i den bon, te ora bo ta separá nos bla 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 bla, anto. Pa despues tres aña kaba bo bisa ma e kos e edat verschil ta e problema. Ora mi a bisa bo stan pa ami ta nifiká ku e kos ei no tin balor di nada mas. Esei ta bi esei ta mi perspektiva riba e kos. Pero in ieder geval e gai di mes ora ku el a bai dilanti di e divorsio di di e kos a resultá. Ku e mucha a e notisia ku e gai no tin nun vermogen. Anto bisa bo sa ta bisa what? Yep, so dikon? Pasobra e gai a mira e kos ta bin djaleu. Gai a mira e kos ta bin djaleu. Anto e gai a disidí ora ku tur kos ku el a kumpra ya asi. El a hasi esakinan den nòmber di su mama. Den su mama tabata kosa riba tur kos ta bai riba e mama su nòmber, asta su salario. El a firma e kontrakt ku e mayoria parti, manera 80% di esaki di mes ta bai na e mama su nòmber. Dus e mes ta un kleine parti ta haña. Kual ora ta kom op neer ku Hiba ta tin mas vermogen ku e gai. Dus eigenlijk ta a kibi por pidi hiba pa mitar di su vermogen. Ta e tur hende nan a bai flou. Hende muher nan a bai flou so nan ke mey e kos no ta klop. Anto wanneer bo a bisa bo stan e nan a bisa atrobe e kos ta kontra de kos. Dus es un banda no tin un problema. Pero ora e bira otro un banda, di repente e kos no ta klòp mas. De di bes ta haña ku skandal ku e gai a hasi. Anto awor aki e komo si ta ku mester bai buska un moda awor pa hende muhénan no bin pasa den e mesun kos aki ku e hiba aki a pasa den. Des esaki ta rekordá awor aki ku ta bayendo riba social media. Anto awor kende boso a mostra bijvoorbeeld un di e videonan di un di e influencernan aki ku a graba pa pone riba bisa ku ta bai riba esaki ta esaki nos por wak e video anto duna bo sa den grote lijn ta kiko ta kiko. Fi. So if you haven't heard, Moroccan soccer player Hakimi is engaged in this vicious divorce battle with his soon-to-be ex-wife over assets to be distributed upon a divorce. The problem is Hakimi took all of his assets and put them in his mama's name. Now, the fact that he did that, that's a whole nother video. I'm gonna give you tips on how to make sure you never end up in this situation. Step one, get a prenup. I've talked about this before. I'm gonna talk about it again. And you might be thinking, I don't have enough assets for a prenup. A prenup will mandate both parties to disclose what assets they have, where they're located, and whose name they're in. If she would have done that, she would have known from the beginning he has nothing in his name. Step two, I want you to have a provision in your prenup that requires you to get paid out for every year that you are sitting at home taking care of the family and taking care of the kids. And you might be thinking, oh, I don't need to do that. Shut up. Shut up. Society is going to pressure you into a lot of things. Your love for the family is going to pressure you into a lot of things. And you need a payout in the event that you sacrifice your entire career and sit at home. Because you're not going to be able to jump back into the freaking work market with a gap in your resume. Step 3, and this is something I'm personally going to have in my prenup, have a payout clause for every child you bring into this world. And you might be thinking, oh, you're not doing a big job by bringing a child into this world. It's your duty. Shut up. Okay? Shut up. The mental, physical, emotional toll that's going to take on your body, on who you are as a person, it's going to change you forever. And let's be completely honest, when you are divorced and you have to go back into the dating market, they're going to treat you as a single mother with children very differently than a rich man who's divorced and has kids. It's not going to impact him or his life. It's going to impact you. So make sure you're compensated for it. Ok, kita bo sa di kina ku lei ta ora bo bisa bo sta. Nos ta papiando di un influencer ku ami ta bisa influencer pasobra um, dama aki riba su TikTok e tin mas di 394 mil volgers. Bo sa mi ta mira ku su videonan ta hopi view, manera esun mi tin mas di 2.6 miyon view. Esun tin otro tin 1.5. Ke men manera bo bisa bo sta hopi hende muhé ta wak su kontenidonan. Anto loke mi ke bisa ta ku e kosnan aki ta kosnan ku mi a bisa bo stan ku mi no ta fan van ku ta pone video pa bisa otro hende ki nan tin ku hasi pasobra ta pretende ku ta esei ta bira e kos. Anto bo sabe a tende kon el a bisa e kos. Entonces e kos ke guy a hasi e kos ta un problema. Dios awor aki e ta konsehá tur e trende muhénan pa nan bai tuma prenup. Anto pa den e prenup pia ora bo sa presis ta kiko tin riba tur hende su nòmber pa bo haña ora e pone presis kiko ta bo kosnan ku bo ke pa bijvoorbeeld ku e ke pone ku pa kada yu ku e haña esaki di bes tin ku kosta tantu sèn pa kada aña ku bo ta sinta na ku bo ta sinta kawa yu esaki ta kosta tantu sèn asi de manera bo a bisa ta protegé hende muhé na su benefisio anto si tin hende muhé ku ke bisa ey pero no awara hañamento di yu ta un kos normal ku ta wòrdu bai ney ta bisa nan tene ki sera boka. Dios ta papia kos e bes, skucha mi ke ami ta bisa aki, so ta asina mester ta. Ode, ante ku ami ta bisa bos ta, no ta make no sense pa ami. Anto dikon? So mi a mastro mi ta bisa bos tan ta kontradikt kos ora ta drai riba gevoel. So dikon? Esei ta ta juist e kos ku no ta ke prenup pasobra pa ya pa ora ku yega zover. Por kita mitar di e kos. Ya p'esei ta pretendé e kos. Pero awor ku e kos a sosodé manera aki, awor ta no, bo mester tin prenup. Ya pa bo tambe pasa den men kos. Anto wak pa abo protehá bo benefisionan. Ey, nos protehá nos benefisionan, ah, ta bon, niks verkeerd aan. Pero si e guy ta protehá su benefisionan, ey, no, ey, kos ta skandalig, no ta bon, ègt niet. E ku mi ta bisa, no ta make no sense. Ta p'esei mi ta kere bisa, ami no tin nada kontra hende muhé, mi a bisa bastante tambe. Ami no tuma niun hende muhé na malu pasobra ta traha riba gevoel. Mi a bisa tambe, mi a bisa ku niun hende hòmber. No mester haña tuma hende muhé na malu pasobra ta traha riba gevoel. A bisa bo santa naturalesa. Pero a bes mi ta importante pa ta skucha, hala patras, laga gevoel afó, a tu kaba, bisa kon for werk e kos. A bes mi ta keda bisa, pasobra e ora ei bo apseptá kos. Si no ta keda pretendé ku manera liña sin kabes, mi a bisa bo stan. Ta p'esei ami ta haña ku mester tin bases ku regels. Bo a bisa un dje regelsnan ta ku bo tin un standard. Bo mes mester pasa bo standard. Pasobra Dios ta bisa bo si no bo ta haña e kosnan aki ta pretendé un kos ku e kos ta andersom, e kos ta un problema, pero zolang ke ta na mi benefisio. No tin nada verkeerd ke kos. Pero si e otro hacié. Ora cuanto scandale. Awor mi a bisa bos ta no ta make no sense papi. Mi ta laga bos na mira un otro video. Tambe cu ta riba e dama aki su profil. Dat is pa mi laga bos un tiki idea kiko mi ke men cu pasamento di mente cos over. Vi. Y'all, please stop letting hating men and women bully you out of finding and wanting to be with a rich man. There is literally no award for suffering. And being with a rich man is lit. Like, you're not stressed out. You can focus on yourself. You get to do one in a lifetime experiences. And worst case scenario, if you get played, at least you get a good return on your investment. Like, I don't understand why you wouldn't. Kiko ta bisa de kira atrobe? Mane mi a bisa, e ta dunando hende muhé konseho ku no laga niun hende stroba bo pa bo tin algu ku hende ku gainan riku, gainan ku sèn, pasobra si ora ku si gainan aki sikiera play bo mes, ainda bo ta hou is over. Dus bo taba bai sierto kamindanan ku normal lo bo no a bai, òf por ta nan ta kumpra kos regalá bo òf whatever. Anto por ta ora bo ta biba un bida ku unda bo no ta struggle. I ku nan aki ku nan di bisa bos ta pasa over. Ora mi a bisa mi no ta fan fan dikon, se ku nan no ta make no sense. Mi a bisa nan ta verstoor de hele naturalesa. E kos ku tur hende ke wak nan ku sèn ku mi a bisa ta dis un porsentahe di poblashon. Pasobra mi a bisa bosnan den mi video tambe kaba ora bo bai wak por ta gemiddeld ta ban di 40.000, 40 y pico mil. Ta esei ta e gemiddeld ku ta gana pa aña. Esei ta e grupo mas grandi ku tin. Ode, anto mi a bisa awor aki yu hende ta pretende ku nan no ke wak gana mas. Dus maske ku nan mes ta kai den e kategoria ei, nan ke wak e gana ku tin ya sèn. Ora mi a bisa no ta make no sense. Ey, ami ta disi ta pone lus riba kos. Mi ta hoop ku ta skucha mi hala patras. For wer kos. Mi a bisa kaba ami no ta pretendendo nada. No ta traha video pasobra mi ta herenga ku hende muhé. Mi ta ataka hende muhé. Mi a bisa boso no ta esei ta intenshon. Ta dis pa pone lus riba kos. Mi a bisa por ta si skucha, hala patras, for werk, por ta ta realisá kos. Mi a bisa por ta e ora ei por disidí ta tuma otro desishon kual mi a bisa por ta mi por skapa paske ta un hende hopi elènde. Mi ta di esei mi ta bisa esaki ta mi perspektiva riba esaki. Mi ta guinao mi ta yega awe. Mi ta spera ku boso ta pasa un geweldige djarumingu. Ku boso ta bai poko poko. Mi ta kurpa. I lo mi mira boso den mi próksimo video.